السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. Donc في هاد la vidéo غادي نمشيو نشوفو شوية Azure، نمشيو ندخلو لل portail Azure ونشوفو les services, la plupart les services en fait les plus utilisés. المهم هاد la vidéo هادي ما غاديش تكون فيها les détails بزاف على Azure حيتاش la playlist c'est pour Fabric، ولكن غنهضرو شوية على les services وكيفاش نشرحو en détail ديك l'arborescence اللي شفنا في la vidéo اللي من قبل، اللي هي tenant و les resource groups في la souscription وتابعه les resource groupes et après les services اللي بغينا. Donc بالنسبه pour créer déjà, pour avoir accès portail Azure، غتكتبوا غير portail Azure في جوجل وال premier lien تكليكيو عليه وغتجي دير هنايا. بالنسبه للناس اللي ما عمرهم استعملوا Azure، donc غادي يكون عندهم un mois، زعما un essai gratuit d'un mois avec 200 dollars كتعطيها لك مايكروسوفت. و sinon بالنسبه للناس اللي déjà استعملوه، غادي نشوفوا après كيفاش غادي نستعملو pay as you go. و فاش غادي تجي دير هنا كاينه try Azure for free بالنسبه للناس اللي مازال عندهم الحق يستعملوا Azure un essai gratuit، والناس اللي déjà استعملوه غادي يدير pay as you go. و après غادي نشوفوا كيفاش نكريو Fabric بلا pour avoir un accès gratuit بلا ما نخلصو. Donc voilà, donc غادي ديروا تكليكيو على try Azure for free وتستعملوا ال mail et après كتكونيكطاو عادي. Donc كتجيو لل portail هنايا، donc كاينه Entra, Microsoft Entra ID، هنا فين تقدر تكريي des users, groupe, service principal, app registration. بالنسبه ل user غادي نشوفو par la suite حيتاش غادي نبغيو نكريو un user pour avoir هذاك le domaine, le nom de domaine في l'email ديالنا باش نكريو Fabric gratuitement. Donc بحال هذا déjà كرييتو، غادي تشوفوا le nom ديال ال domaine, il est professionnel، donc عندنا الحق نستعملو، عندنا الحق ندومونديو هذاك l'accès gratuit. بالنسبه les resource groups, voilà, pour créer un resource group كاين هنايا، soit كتجي لهنا كطابيه directement الا كان déjà طالع، sinon كتكتبها في la barre de recherche resource group كطلع لكم هكا. Sinon عاوتاني كاينه هادي، كاينه هنايا resource group، تجي تكليكي عليها، تجي ودير créer user, un resource group. J'ai déjà créé un, c'est plus simple. كدير la souscription et déjà الا كان الناس زعما plusieurs souscriptions غيطلعوا هنا. Donc pour notre cas, donc كاين la souscription وحده. بالنسبه لديك l'arborescence اللي شفنا، dans une entreprise يكون مثلا plusieurs business units, donc plusieurs souscriptions. Donc voilà, donc pour notre cas c'est une seule. وكتعطي le nom resource group، غدير مثلا démo, un nom significatif bien sûr. Donc pour notre cas c'est démo، نديرو Fabric، نسميوها كاع Fabric، و la région اللي قريبه لك، la région اللي قريبه لك. Donc voilà، وكدير review and create. ها ال resource group ديالك تكريا، ها هو. كنجي كنكليكو عليه، حنا لداخل ديال ال resource group. Donc هاد ال resource group اللي كما قلت عباره عن زعما dossier, c'est comme ça un folder. Donc هنا فين اي ressource بغيتي تكريي، يعني اي service Azure غتكريي، غتدخلو ال resource group ديالك. Donc pour notre cas démo Fabric، بغيت créer une ressource، نجي دير هنا soit create resource، soit هنايا وتقلب عليها، كطابي par exemple هنايا نديرو data lake, account storage. Donc account storage, data lake gen 2. Storage account, storage account, create، وكتختار le resource group. Déjà j'ai déjà un master AZ, donc غنختار هذاك اللي كرييت. Donc c'est obligatoire، فاش كما كتشوفوا هنايا ضروري فاش كتكريي une ressource. Un service Azure خاص resource group يتكريا. Sinon تقدر une deuxième méthode هو فاش تجي تكريي ressource ديالك كتكري en parallèle كتجي كدير souscription وبالنسبه لل resource group الا ما دي الا زعما déjà ما تكرياش كدير create new وكتكريا directement. Donc voilà, هنايا le nom ديال ال ressource ديال Azure Storage غنديرو ليها ls account storage نديرو واحد جوج ثلاثة أربعة déjà تكريات ما خصناش نستعملو. OK نديرو account storage démo fabrique 1 2 3 3. Si elle est disponible غطلع لكم الشرطة هنايا خضراء 01. Donc ما كاينش مشكل. هنايا primary service واش data lake ولا blob ولا other table ولا queue. Donc en général, c'est pour data lake, c'est Azure Data Lake Storage Gen 2 حيت ça nous permet هاد en fait الفرق هو Data Lake Gen 2, c'est l'arborescence en fait مسموحة هنايا يعني تقدر تكريي un folder والداخل ديالها les folders, d'autres sous-dossiers و après des fichiers. Par contre, ال blob هذا Azure Files, c'est directement les files و blob même حيت كاين blob storage كتكري directement ما كايناش ديك l'arborescence. Donc je pense هذا il est passé normalement. Normalement كتطلع شرطة خضراء هنايا comme c'est validé. Performance نمشيو standard. بالنسبة la redundancy غنمشي نديرو la moins chère اللي هي LRS. Next. نخليو tout par défaut حيتاش le but هنايا غير نكريو une ressource. Après, create. Le deployment in progress, ça prend un peu de temps. Donc غنرجعو les ressource group ديالنا الا بغينا نشوفوهم كنكليكو على ressource group كنلقى ديك ال ressource group اللي كريينا وماستر هذا déjà كرييتو قبل. Donc كتجي كتدخل كتلقى les ressources ديالك. Donc هذاك هذا الي donc وصلت ال notification comme quoi ديك ال ressource تكريا. Donc normalement غنديرو refresh هنا يطلع لينا هاد la ressource في ressource group ها هو. بالنسبة donc شفنا ressource group. Donc كتكون ressource group, après à l'intérieur ديال هاد ال ressource group كتلقى des services ديالنا. Donc voilà pour l'arborescence اللي شفنا من قبل. Donc غادي نمشيو في هاد la vidéo غادي نمشيو نشوفو عاوتاني كيفاش نكريو un utilisateur. Donc غنمشيو Entra, Microsoft Entra ID اللي كانت كتسمى قبل Azure Directory. Donc نجيو نكريو users, new user نسميوه fabrique ou démo. Display name les نسميوه le même خليه démo و le mot de passe غنديرو ليه mot de passe نعقلو عليه بالحق. Donc property, ok, first name, ça c'est je passe, assignment create, interview and create. Donc اللي كيهمنا هنايا غنديرو refresh، غطلع لينا démo. هذا هو هاد الايميل هذا، user principal name اللي غادي نبغيو باش نكريو fabrique. Donc une fois كرييناه، غادي نجيو نديرو portail Azure، غنمشيو لجوجل، غنكتبو fabrique portail. كتكليكي على الاول، انا غادي تكونيكتا ليا ال user déjà اللي استعملت، mais بالنسبه للناس نديرو هكا، sinon غندير sign out حيت déjà استعملتو وعطاوني باقي 55 jours. كدير sign out. Donc نعاودو نديرو Microsoft portail. Fabrique. Créer avec un compte، ونستعملو هذاك اللي كريينا démo، درنا le copier coller démo, suivant، و le mot de passe اللي كريينا، donc et ainsi de suite. انا ما غاديش نعاود نديرها حيت مازال عندي هذا ديال data. Donc voilà.